daw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Miyerkules pungonyan, petsa 25 sa bulang kang Pebrero 2026. Ini po ang Bareta alas 7, asin sa headlines ito ang darakulang mga bareta sa lado lokal. Manibay-ibang skills training program, pigkondukta kan test na albay sa mga bakwit, darakang pag-aburido kang bulkan mayon para masimbagan ang sendang pangangaipo. Legazpi City PNP, COP Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. iimbitaran kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi sa masunod na sesyon para tawanin onra. Temporaryong terminal sa Barangay Kimantong sa Banwaan, Candaraga, Albay, malalawos na. Libon asin ginubatan PNP, puga-puga ang investigasyon para aramon kung si Isay ang nasa likod kan pagtapok nin gadan na umboy sa sindang AOR. Sa lado nasyonal, total lunar eclipse smiling sa Pilipinas sa Marso 3. Impeachment ni VP Sara Duterte tutukaron na poon sa masunod na semana. VP Sara imbitaran sa impeachment proceedings. Impeachment case kontra VP Sara Duterte may impact sa mga botante. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump naganda na para sa sayang State of the Union Address. Baretang sports sa giraray na laban ni na Filipino boxing champion Manny Pacquiao asin Floyd Mayweather Jr. kasado na. Mga tugang yan ang headlines ng darakulang mga bareta alas 7 kunyang pong aldaw na ininin Miyerkules, February 25, 2026. Kami po ang sedong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. Ako man po si Mardila Daingiba. Kunyang sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Tanganing masimbagan ng pangaipuhan ka mga residentes na nag-evacuar dahil sa pag-alburuto ng Bulkan Mayon, pinagkondusir kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Albay at may iba-ibang skills training program para sa mga bakwit sa Tabaco City. Sa intervista kan DCGB News, sinabi ni TESDA Albay Provincial Director Mariglo Macabuhay Sese na pingimbitaran si Dani Albay First District Congresswoman Crisel Agman Luistro tanganing bisitahon ang temporary learning spaces ka mga estudyante kan Magapo Elementary School sa Suchi Village sa Barangay San Vicente. Ligdi personal na nahiling ka mga personahe san madugi na kamugtagan kan palibot kada panaguran nin makusog. Bilang kasimbagan ginibukan tesdan ensayo sa landscaping, organic farming asin paggibo ng bricks gamit ang recyclable materials aro kang plastic bottles na pigagamit na sa mga dalan sa evacuation site. Ipinairaro man sa basic sewing training ang mga babaeng evacuee asin nakagibo man sintani mga kortina na gibo sa trapal para mas maging proteksyon sa paramentas sa classroom. Sigong kay Makabuhay Sese, mapadagosan sa indang suporta mantang mantenido na alert level 3 kang bulkan asin day pa nakakabelta sa indang mga residensya ang mga apektadong residentes. Magkakaroon pa tayo ng gulayan na kung saan ang magtatanim naman ay yung mga evacuees talaga. This is in partnership naman with APAW, yung Albay Provincial Agriculture Office and the City Agriculture Office. And kaparte po natin doon ang satupad para sila po ang gagawa ng mga gulayan. Ang payag ni TESDA Albay Provincial Director Mariglo Macabuhay Sese sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
naka-schedule na imbitaran kan sangguni ang panglungsod kan Legazpi City si Legazpi PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. sa masunod na semana. Ini matapos aprobaran sa sangguni ang panglungsod ang resolusyon na ipigsulong ni City Councilor Attorney Butch Lucila na minataonin onra sa nasabing hepatura matapos midbidon bilang Best Police Station kan Police Regional Office 5 sa pamamayo ni PNP Bicol Director Police Brigadier General Erosito Narito Miranda. Sigun kay Lucila, bilang rekognisyon, iimbitaran ang COP para sa mga impormasyon asin mailatag pa ang plano kan hepatura. Sinabi kan opisyal na ang siring na trayumpo sarong bagay na dapat matauanin onra dahil yaon ang commitment kan pulisya sa pagsiguro kan pasiorden sa syudad kan Legazpi. Mientras tanto nangapudan si punong barangay Roy Armenia kang barangay Balangibang Pulangi Albay sa mga opisyalis kan Department of Public Works and Highways o DPWH kaibahan si Secretary Vince Dizon na linawan ni Estado kan daipan at tatapos na road widening project sa kalabaan kan Maharlika Highway na pigsasabing binayaan kan kontratista. Sa entrevista kan DCGB News kay Armenia pinuna na ang proyekto alagad bigla na isa na ining pinundo asin pon kay ito dahil ang naresibing anuman na abiso sa barangay kung dagos pa ini. Dagdag pa kan opisyal sa presente mantinidong bukas asin bako matano sa mga kinalot na parte sa gilid kan tinampo asin daiman na nakabugtak na safety signs sa lugar. Ibinulgar pa ni Armenia na pirang aksidente naman na nairisto sa Zone 2 asin Zone 6 kan barangay dahil sa day pa natatapos na proyekto. Sa ngunyan po na nanawagan pa ako kay Director po ni DPWH sa region na maximum po ining i-release sa Balangibang po. Na ako man po nasakitan po akong kapitan gabos mo sa kuya na nagrereklamo ta kung ano na daw ini nangyayari. Ikaw po akong action kaan, nag-ano po ako kay Mayor na nagsurat na po ako na matabangan na kung ano ang sistema na po kayo ni kontakto kayo. Si punong barangay Roy Armenia kang barangay Balangibang sa entrevista kan DCGB News. Nagakaigwanin investigasyon ang Libon asin Ginubatan Police Station para aramon kung si Isay ana sa likod kan pagtapok nin mga gadan na umboy sa saindang nasasakupan. Matatandaan, sarong umboy anako ang gadan sa banwaan kan Libon mantang duwa sa Ginubatan. Sa pakikipag-uron kan DCGB News, sa mga hepatura kan Ginubatan asin Libon sa ngunyan, dai paninlid kung si Isay ang naggigibo kan paggadan nin umboy asin ipigtapok sa nasabing mga munisipyo. Mientras tanto, sigon kay Ginubatan Mayor Gemma Onghoko, ipinairarom sa inventaryo ang mga kababaihan na bados sa kada mga barangay. Katuwang ang Rural Health Unit alagad nagbutwa na kumpleto man ini. Katakod ka ini pigihiling ang anggulo na posibleng hali sa ibang lugar ang mga nasa likod gan krimen mantang sa ngunyan, padagos ang investigasyon para sa magkakanigong aksyon. Mientras tanto ay pinagsusulong kan Sangguniang Panlalawigan kan Albay na gibuho ng institusyonal ang propestong ordinansa may kinaraman sa tauna na selebrasyon kan National Women's Month kada bulan in Marso sa ginibong pagdangog kan Committee on Gender and Development Focal Point System Technical Working Group na pinamayuhan ni Dr. Rowena Ondiz. Sinawang direktiba ang probinsya kan Albay na magkondusir in tauna na mga aktibidad basado man sa nasyonal na direktiba may kinaraman sa pagkakapantay-pantay kan kasarian. Sigun man kay Committee on Women, Children and Family and Gender and Development Chairperson, Board Member Wilfredo Maronilla, nagpakusugman ang propesto nin pananimbagan sa paagi nin pag-iribahan kan gender responsive planning sa taunan na operasyon kan gobyerno probinsyal. Kung maaprubaran, pinaglalauman na maserbi ang ordinansa bilang pangmahaluyan na polisiya na mapakusog sa advokasya kan Albay sa derechos kan kababaihan sa manibang sektor. Papangaranan bilang Ibalong Park ang dating People's Park sa Barangay Puro, Legazpi City. Ini matapos na dainin magkontra sa suwestyon ni Legazpi City Councilor Aran Ranyola, Chairman, Committee on Tourism, Culture and Heritage sa ginibong committee meeting kasuudma. Matatandaan ang People's Park dating dagat asin na-develop kan panahon ni former President Gloria Arroyo asin pigtarabangan kan lokal na opisyal na mas lalo pang mapagayon. Sigun kay Ranyola, makakatabang ini sa padagos na pagpromoter kan turismo asin pagtaonin onra sa epikong Ibalong.
Nasangatanan ng kaso kang Kamalig Municipal Police Station ang 36 anyos na suspitsado na nadakop sa anti-illegal drugs by bust operation sa barangay Suwa, Kamalig Albay, kanakaging mga aldaw. Magiramduman na sobra sa 2.6 milyon pesos ang kantidad ka na kumpiskar na illegal na droga sa nasabing suspect. Sigong kay Kamalig Chief of Police, Police Major Carlo D., nasangatanan ng daning kaso ang suspect matapos magbayular sa comprehensive o magbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ngunya, nasa Prosecutor's Office na ini mantang pigalat pa kung sain na Regional Trial Court o RTC branch at makapot kang kaso kontra sa akusado. 10 oras na water interruption ang may eksperyensyahan nin 11 barangay sa Pulangi Albay sa Pebrero 27 poon alas 8 nin pagkaaga, sagkod alas 6 nin pagkabanggi. Sa surat na ipinadara ni Pulangi Waterworks Services Administration o PUWASA Superintendent 2, Architect Dexter Abunita, kay Pulangi Mayor Giselle Salceda, dahilan ini kan water line maintenance o repair kung sa inapektado ang mga barangay kan Alnay, Magurang, Basud, Gabon, Sentro Occidental, Ubaliw, Sentro Oriental, Kinale, Alumon, Balangibang, asin Central Business District. Pinag-abisuhan man kan puwasa ang mga apektadong residentes na magtipon nin tubig sa nasabing aldaw. Mientras tanto, may naka-standby man ang administrasyon na water lorry truck para sa mga pangangaipuhan o mga nangangaipuhan ng tubig, partikular na sa mga komersyal na lugar sa munisipalidad. Sa dagdag niyatong baretang lokal, malalawos na ang pagbugtak ng temporaryong terminal sa barangay Kimantong sa Daraga Albay. Ini matapos aprobaran sa ikaduwang pagbasa ang resolusyon na ipigsulong ni Municipal Councilor Attorney Ayan Makasinag sa Sangguniang Bayan. Sigong kay Makasinag, haloy lang ipigsulong ang propesto. Alagad, dakol ang problemang nagbutwa lalo na ang issue sa luwasan kan tubig na pwedeng magdanyar sa mga harong na harani sa bubugtakan kan terminal. Katakod kayo ni nagkaigwan ng public hearing katuwang ang Engineering Office, tanganing masiguro na dainin madadanyaran na mga karungan lalong-lalo na sa panahon kan taguran. Sa ngunyang kinumpirmar ni Makasinag na igwanang solusyon para sa nasabing mga problema kung kaya ipinadagos ang pagsulong kang planong magkaigwan ng temporary terminal. Mientras tanto, matapos makapasar sa ikaduwang pagbasa, daymanin nagsuhestyon ng pagbabago sa ordinansa kung kaya sa ngunyang isusumitir na ang propesto para sa third and final reading. Voluntaryong nagsuko ang sarong 46 anyos na lalaki na miyembro kan Communist Terrorist Group alas 10:27 nin pagkaaga kasuudma sa Hepatura kan Magallanes PNP sa Magallanes Sorsogon. Sigon sa impormasyon na ipinaghiras kan Magallanes PNP ang individual na recruit kan taong 2008 asin ipinaisa irarom sa man iba-ibang ideolohikal asin mass-based na ensayo bago naging miyembro kan grupo poon Abril taong 2008 sagkod taong 2010 kan Septyembre. Ang nasabing persona nagsirbing taga-kolekta nin revolutionary tax kan sa indang lugar. Sa iyang pagsuko, voluntaryo man niyang ipigtao ang kustudiya kan sarong pidasong hand grenade sa pulisya. Sa presente, nasa kustudya na kan Magallanes PNP ang individual para sa magkakanigong dokumentasyon asin pagproseso sa irarom kan Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Magatugang primerong partiyan kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang mga Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamutagang kampanahon, bakalis lamang po kayo. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon,
maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. DZGB Barreta alas 7. Sa detalles po ang Barreta sa Radyo Nasyonal, sarong pambirang tanawon sa kalangiton an sa giraray na mga bida sa Marso 3 an napigabangan at total lunar eclipse na mahiling ananggad sa Manila asin iba pang parte ka nasyon sigon yan sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sa laog nin maabot 59 minutos asin 25 segundos mahiling ka mga Pilipino ang diit-diit na pagkawara kan liwanag kang bulan sagod na dagos ng magkolor pula ini sarong phenomenon mas midbid bilang blood moon. Mapon ang total eclipse na alas 7:04 nin Banggi asin nasa pinakalangkaw na kabtang o maximum eclipse then 7:34 ning Banggi matapos ininin alas 8:03 ning pagkabanggi. Sigon sa PAGASA, nagkaigwan ning lunar eclipse kada kabilugan ning bulan o full moon kapag ang kinaban iyo ang direktang nagaagi sa pagultanan kan aldaw asin bulan. Ini dahilan digdi natatakupan kan anino kan kinaban ang bulan sa pinakalangkaw na kabtang kan eclipse an umbral shadow kan kinaban iyo ang tatakupan an 100% kan disk kan bulan. Ang fenomeno na ini pigapod minsan bilang blood moon dahil sa appearance kaining pula durante kan eclipse dahilan sa atmosphere filters asin scatters sunlight kang kinaban. Bakong araw kan solar eclipse ligtas na ilingon ang lunar eclipse maski sa pagi sana ka mga mata o naked eye. Maski nga ni nakakatabang ang sarong simpleng binoculars para mas maliwanag na mahiling ang detalye kam ibabaw kang bulan alagad dahil na ini kinakaipuan singon sa PAGASA. Pero sa Pilipinas kompleto man na mahiling ang kabilugan kan eclipse sa Eastern Asia, East Australia, Central Pacific kasing kadaklan na lugar kan Amerika. Pupo na sa masunod na simana kan House Committee on Justice ang pagtukar sa apat na impeachment complaint na pigsumitir kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigon sa chairperson kan komite na si Batangas Representative Jervy Luistro, napigtalaan ang pagdeterminar kung sufficient in form asin in substance ang mga propwesto sa Marso 2, 3 asin 4. Ipinaliwanag ni Luistro na daing mangyayaring consolidation kan mga impeachment complaints bago ang pagdangog. Sigon kay Luistro bilang o 5 lakdang ang naagihan kan impeachment complaints. Enot ang determinasyon kung ang mga ini sufficient in form, kung ini sufficient in substance. Pantulo, ang reklamo may basihan para pasimbagon ang pigrereklamo. Pang-apat, ang hearing proper asin panghuri. Ang determinasyon kung igwang probable cause ang mga reklamo. Ano man ang maging desisyon kan komite, ipapadara ka ini ang report sa plenaryo kan Kamara para pagbutohan. Kung maboto pabor sa impeachment complaints, ang dai mababa sa 1/3 kan kabilugan na numero kan mga miyembro kan Kamara, ipapadara ang articles of impeachment sa Senado para sa pagdangog. May 316 na miyembro kan Kamara de Representantes sa ngunyan.
Sa katakod na bareta, imbitaran kan House Committee on Justice si Vice President Sara Duterte sa pagtukar kan apat na impeachment complaint na pigsumitir kontra sa iya. Pero sinabi kan chairperson ng committee na si Batangas Representative Jervil Luistro na si Duterte ang bahalang magdesisyon kung gusto kaining mag-atindir o dai. Kung mag-abot si VP Sara nangangahulugan ini na pigagamit niya sa iyang diretso sa due process. Alagad, kung dai mag-abot, mangangahulugan ini na waiver kan sa iyang diretso na maging presente sa hearing dagdag pa ni Luistro. Idinagdag pa kan kongresista na dahil makakapekto ang dahil pag-atindir ni Duterte sa pagdesisyon kan komite dahil diretso man niya ini. Kay puhan man na desisyonan kan komite kung tutugutan kay ini na makapagtaram ang mga abogado ni Duterte in kaso igwa ining ipadara sa deliberasyon. Sigong kay Luistro kay puhan tapuson kan komite ang deliberasyon sa laog nin 60 session days. Aminado si House Committee on Justice Chairperson asin Batangas Representative Jervil Luistro na may epekto sa magiging desisyon kan mga botante sa 2028 presidential election ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Sa ambush interview sa kongresista, kinumpirmar kaini na sa Lunes, Marso 2, pupunan na kan komite ang proseso sa apat na impeachment complaint kontra kay Duterte kung saan enot na idideterminar ang sufficiency in form kan mga reklamo. Sigun kay Luistro, mailalatag sa impeachment proceeding ang mga ground asin mga ebidensya sa mga kasong legar sa Vice Presidente araw kan da ipagdeklarar kan sa iyang totoong Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN pagpatakot sa buhay ni na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos asin dating House Speaker Martin Romualdez. Kaibahan man sa ipaproseso ang mga ebidensya may kinaaraman sa aligasyon ni Ramil Madriaga na mga drug lord as in Philippine Offshore Gaming Operator o POGO na nagpundo sa kandidatura ni Duterte kan 2022 election as in questionableng paggastos kaini sa iyang confidential funds na uminabot sa 612.5 milyon pesos. Sinabi niyang posibleng maapektaran ang judgment kan mga Pilipino kung paano sinda madesisyon para sa masunod na presidential election kapag nailatag na ang mga ebidensya sa impeachment proceedings. Apwera kaini, piglalaoman na maghaloy ang proseso asin posibleng aboton ang pagsumitir nin Certificate of Candidacy o COC kan mga kandidato sa 2028 presidential asin local election kaya maimpluwensyahan ang mga botante kung si Isay ang sa indang iboboto. Nakaitaas na red alert status sa bilog na pwersa kan Armed Forces of the Philippines. Ngunya na 40 anibersaryo kan EDSA People Power Revolution. Sigong kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla na punpak ang Pebrero 21 nagpreparar na ahensya bilang parte kan standard readiness measure. Ini para siguro nandang magresponde ang mga tauhan asing kagamitan kan AFP in kaso kay puhanan kan Philippine National Police o PNP nin suporta. Mientras na day pamanin na i-report na dakulang patakot manungod sa mga aktibidad sa pampublikong pagtiripon. Tinawanin doon man kan AFP na ang pagiging non-partisan asin pag-focus sa indang konstitusyonal na mandato para sa seguridad. Kasabay kini tinawanin doon ninda ang pagrespeto sa diretso ka mga namamanwa na magtiripon asin pigsiguro ang katrangiluhan asin katanusan. Ngunyan aldaw makondukta man ang nagkapirang grupo ni katulong trilyon peso march bilang protesta kontra sa korupsyon. Makondukta nin inspeksyon ang Department of Transportation o DOTR sa mga bus terminal sa Metro Manila bilang preparasyon sa Semana Santa o Holy Week sa masunod na bulan. Sigun sa DOTR, gusto nindang masiguro ang ligtas asin matanos na biyahe, lalo pa ta piglalaoman ang pagruso kan mga pasahero bako sana sa mga bus terminal, kundi maging sa aeropuerto asin mga pantalan. Sinabi ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na nagkoordinar naman sinda sa ibang ahensya arugan LTFRB, LTO, SAICT, PCG, PNP, asin nagkapira pang force multipliers para mapakusog ang pagbantay sa mga matawong lugar asin mga lunadan. Apwera padigdi, may mga random drug test nagigibuhon sa mga driver asin konduktor para masiguro ang kaligtasan kan lambang pasahero na mauli sa saindang mga probinsya. Enot nang pinagirumdom ang mga biyahero na maging handa, alerto asin sumunod sa regulasyon para masiguro ang matanos na biyahe ngunya na Semana Santa. Mantang wara pang pigtaong petsa, anahen siya sa magiging surprise inspection sa mga nasabing transport hubs.
Para po sa bareta niya to sa ibang nasyon, asin sa lado ng Karawati Sports, nasa linya man si Nicole Ann Gloriani para po sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagpahayag ang White House sa magiging laog kan State of the Union address ni US President Donald Trump. Gigibo ni bandang alas 10 nin aga ngunya na Miyerkules oras sa Pilipinas kasabay kan 119th Congress. Sigon sa White House, magiging halabaan na sabing pagtaram ni Trump dahil sa dakulaan sayang nagibong angkop o akomplishmento. Lauman man ang mga pag-anunsyo kainin nin mga prioridad na proyekto asin ang propestong polisiya na ipapautob sa US dahil ang digdi naghigpit nin seguridad ang mga autoridad sa US dahil sa piglalauman na paglansar nin mga hero protesta. Sa lado kan Karawato Sports, nagkahanda na ang sagiraray na laban ni Filipino boxing champion Manny Pacquiao kay Floyd Mayweather Jr. Gigibo nini sa Sphere sa Las Vegas sa Setyembre 19. Ini ang sagiraray na laban kan duwa matapos ang primerong sagupaan ninda kan 2015. Magigirumduman na inanunsyo kan 48 anyos na si Mayweather ang sagiraray niyang paglaban. Sinabi ni Pacquiao na mantinidong sarong pinakadakulang laban sa kasaysayan ang paghampangan ninda kaya dakul ang nagaabang kan sa giraray nindang laban. Pigo konsiderar na pinakadakulang income ang laban kan duwa kang kaito na may $600 o $600 milyones na o revenue. Taon 2017 kanina anunsyo ni Mayweather ang sayang pagretiro matapos na makuha ang malinig na 50 gana asin dai pagdaog. Alagad po kay ni naglaban pa ini sa nagkapirang exhibition fight. Mantang si Pacquiao sa giraray na naglaban kan nakaaging taon kontra kay Mario Barrios sa Las Vegas. Yan ang detalyes kan bareta sa lado kan ibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya man si Sir Melvin Almuela, kang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Sir Melvin, good morning, please come in. Diyos marhay na pagkaldaw sa mga taga-DCGP, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGP. Sa ngayon na petsa Pebrero 25, 2026, saldaw ning Miyerkules ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Easterly so malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko ang nagka-apekto sa enterong nasyon. Dahil ang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, nahali sa sirangan sagkod norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pigilauman poon 25 sagkod 30 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at yan na alas 6 stress ng pagkaaga. Asin masulap at yan na alas 5:53 ng pagkahapon. Ini sa Malvin Almahela reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tugang na pang kabilugang sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon ng singkinalap sa DCGB News Base sa nakalihis na 12 oras. Sa pangarap po ka nakatuwang niya sa pagsurat ka mga bareta, Jenny Baliaran, man si Nicole Ann Gloriani, Lado Technical, Chief Ramir Tanay, sa DCGB Social Media Department, yan po dyan si Jerome Nico Martinez sa tuyang pong IT. Good morning kay Municipal Councilor Joey Maristela, dyan po sa Banuanga, Santo Domingo, nakaantabay. Kuya Bob Cantano, good morning, dyan po sa Tabaco City, Bingben Bores sa Malilipot. Good morning si Veron Tolong Banwa at Tubong Banwa. Good morning. At saka kay Roland Bonita, good morning. Sir Jeff Santos sa Queens, Australia, good morning. Jeremy kay Gerald Aranyo dyan po sa Gugon, Legazpi City. Asin kay Ate Sally. Asin siyempre kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruan. Tapos po nakatune in sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo sa AM band. Asin sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang Kapot with BP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray,
lang. Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.